Goodemorjes noch eemol. Ekj frei mie wada hia to sennen. Un ieescht wie paust daut vondoag krakjt doabie, waut wie bie Sindachschool hauden. Daut es een feinet Biespel, un ekj wensch, wie wudden daut kjennen aus Biespel aunnämen, daut de Sindachschool wudd bloos stoakja woaren, waut wie jelieet haben. Lot wie bäden, ea wie de Bootschoft aungonen. Voda em Himmel, wie danken die fa dien Wuat. Ekj bäd, Gott, daut du mie wurscht Wieed jäwen to sajen, waut du west, waut wie sellen weeten. Ekj bäd, daut du onse Hoaten wurscht weekj moaken, daut doa kaun dien Wuat nenkomen, daut doa kaun Sot jeseit woaren, waut doa väl Frucht brinjen kaun. En Jesus sienen Nomen. Amen. Okay, soo wie haben ons de latste dree Sindach met Josef siene Jeschicht beschäftigt un wie wellen vondoag noch daut latste, un daut es een noch grootet Thema. Un ekj wensch, ekj kunn dän soo rutbrinjen, daut wie daut kjennen vestonen, waut Gott väahaft. Un daut es een bät noch daut Schmaunt opp een Pei. Ooda veleicht sull ekj sajen, daut es de Kjarsch, wäajen daut es de Fundament. Ekj weet nich, nä. Oba daut es aulemol wichtich. Soo, wie haben ons jeseenen von Josef, woo dee bat Ägipten kjemt, woo dee gaunz bat opp dän Grunt kjemt, woo dee erhowen woat, wada opp dän Grunt kjemt, wada doa rut un soo steit opp dän Dol met sien Läwen. Un wie haben jeseenen, woo tru hee emma to Gott bleef. Un vondoag, wan wie ons de latste Enjstje bekjikjen von Josef, dan well wie seenen, daut Josef un dee, waut daut ieescht een Gouverneur es, waut de Kjennich dän äwa daut Ägipten jesat haft, dee schwient daut nich auf, de goode Joaren, waut daut jeft. Gott haud jesajcht, doa woaren säwen feine Joaren sennen. Un dee schwient daut nich auf. Daut sajcht doa, daut dee hieed met eemol bloos opp met Mot nämen, wäajen soo väl aus et wia. Un daut wort bloos oppjespikjat un oppjespikjat. Un dee deed daut fein organisieren fa de 7 Joa, waut daut wudd Hungaschnoot jäwen. Un mie es daut interessaunt, Josef, dee hunk noch emma, sien Hoat wia noch emma aun Gott. Dee schwient daut nich auf met, ah, veleicht brukt daut nu nich soo väl. Un enne Städ weinja, wudd daut bloos mea. Emma mea Vesorjunk doa fa daut Launt. Soo, wan de Hungaschnoot kjemt, en Ägipten es to äten. En de Nobalenda es to äten. Wäajen Josef. Wäajen een Maun, waut derch sien Läwen wia Gott tru jewast. Han Naciones, Velkja to äten. Un soo aus ekj aul ea mol jesajcht hab, Gott well die brucken. Veleicht moakt hee die reed, toom daut een Deel Menschen mea woaren jerat woaren derch die. Soo aus dee derch Josef deeden. Josef es ons een feinet Biespel, daut Gloowen un Woakjen gonen Haunt aun Haunt. Wan Josef haud jejleeft, waut Gott am säd, du saust 7 Joa soo väl oppbewoaren, daut du fa dee 7 Joa, waut du nich woat räajnen, woat to äten sennen. Un oba du nuscht met jedonen haud, dan wudd et nich jeschauft haben. Soo, wie kjennen daut doa soo seenen, Josef jleewd, waut Gott säd, un dee deed, waut Gott säd. Un wie jleewen foaken bloos. Oh jo, ekj jleew daut. Oba wan et ieescht kjemt toom wiesen, waut wie jleewen, dan sent doa kjeene Woakjen. Dan bewies wie de Menschen uk nich, daut wie daut werkjlich jleewen. Soo, 1. Mose 42, von Varsch 1 bat 5, daut es de, Jakob sajcht to siene Junges: "Wuarom kjikj jie hia soo om sikj aun? Wie haben nuscht to äten. Ons hungat aula. Un ekj hab jehieet, daut en Ägipten es Äten fa ons. Un dan sajcht dee: "Sei mol wajch un kjeep mol Äten fa ons." Un vaya sorpresa, waut de Junges sikj doa trafen. Un wie weeten de Jeschicht aula, oba ekj wensch, wie kunnen ons soo deep nenloten. 1. Mose 42, Varsch 6 bat 9, woa wie ons läsen. Daut sajcht: Josef wia de Gowernia äwa daut Launt un vekoft doa Jetreid aun de Menschen, dee doa nu kjeemen. Un Josef siene Breeda kjeemen un kjneeden sikj ver am met äa Jesecht bat opp de Ieed. Hieet sikj ernoa en dän Droom, waut Josef mol haud, nich soo? Varsch 7 sajcht dan: Aus Josef siene Breeda sach, kjand hee an, oba hee behaundeld an aus Framde un räd groff met an. "Von wua sent jie?" fruach hee. Un see säden: "Wie sent von daut Launt Kanaan jekomen, Jetreid to kjeepen." Oba de Breeda kjanden am nich, wan hee an uk kjand. Un Josef docht aun de Dreem, dee hee eemol von an jehaut haud. Un hee säd: "Jie sent Spionen. Jie sent jekomen to seenen, wua ons Launt schwak es." Un wan daut doa soo sajcht, en dän Varsch 7: Oba hee behaundeld an aus Framde un räd groff met an. Dan hieet sikj daut een bät soo aus ne venganza, nich? Hieet sikj soo aus, nu haft Josef mol de Macht jekjräajen un nu woat hee mol uteewen aun siene Breeda, waut 20 Joa trigj to am passieet es, nä? Oba een Deel Menschen, dee läsen dit met de orrajchte Aufsecht. Daut wia nich, daut hee Rach eewen wull aun siene Breeda. Un mie es daut interessaunt, woo Josef met soo väl Weisheit omjeit met dise Loag. Dee sajcht nich fuaz: "Hey, ekj sie Josef, welkom hia." Ooda dee schekjt dee uk nich wajch. Waut daut sea interessaunt es, es Josef prooft de Breeda bloos auf. Josef wull nich dän siene Breeda schlajcht behaundlen. Dee wull bloos utfinjen: "Ekj wunda, auf dit noch emma de Breeda sent, waut ekj kjand 20 Joa trigj." Wan wie daut wieda woaren bekjikjen, Josef wull een Dinkj sea kloa utfinjen. Un daut es, wan miene Breeda met eemol noch krakjt soo sent aus dee dan wieren, waut dee mie vekoften, dan mott Benjamin ut de Loag rutjeholt. Wäajen daut wia sien rajchta Brooda. Un daut es wua Josef sikj jlikj eenich woat, wie woaren mol utfinjen, sent dit noch dee, ooda sent daut aul aundre Menschen jeworden? Soo, Josef es met siene Breeda han un häa. Dee sajcht: "Jie sent bloos Spionen, ekj weet daut nich." Un dee prooft dee noch auf. Un de Breeda sajen: "Ons Voda es noch tus. Un onse Famieljes sent tus. Dee fält daut aun Äten." Dan 1. Mose 42, Varsch 24. Dan sajcht daut: "Hee dreid sikj een Stootje wajch von an un hield, ea hee wieda met an räd. Dan leet hee Simeon nämen un faustbinjen, aus see doa tookjikjten." Josef woat daut hia soo aul een bät, dee woat oppjeräacht. Un ekj stal mie en dän siene Loag nenn. Wan du en Josef siene Schoo wieescht, diene Breeda hauden die vekoft, 20 Joa lota ooda veleicht een bät mea, met eemol trafst du die met dee. Dee han nich Idee, daut daut du best. Wudd dien Hoat roaren fa, veleicht kunn ekj Dinja trajcht moaken? Ooda wudd et sikj freien fa Rach eewen? Ekj wensch, wie kunnen ons dee Froag froagen un wie kunnen aun ons Hoat aunfangen doa to schaufen. Wan irjentwäa aun ons Läwen ons mol haft wee jedonen, dan woa wie nu aul doa aunfangen met schaufen. Wan de Dach kjemt, dan woa wie daut fixen. un nich proowen Rach to eewen. Soo, dee lat Simeon faustbinjen, wäajens dee sajcht, eena mott hia bliewen, toom daut vesecha es, daut jie woaren trigjkomen. Un irjentwie, de Bibel sajcht nich, wuarom krakjt Simeon, oba ekj jleew, dee haud veleicht een bät soo de Äwahaunt äwa doa ver kjeepen, veleicht de Väastaunda von daut, daut wia bloos een Bestädjen, daut dee woaren trigjkomen. Un dan met eemol, dan fangt äa Jewessen aun to schaufen. Dise Breeda äa. Wäajen 1. Mose 42, Varsch 21 sajcht: Un see säden eena toom aundren: Dit kjemt secha opp ons, wiels wie schuldich sent fa onsen Brooda. Wie sagen, woo gaunz om Enj hee wia, aus hee ons prachad, un wie horchten nich. Nu es dit doawäajen opp ons jekomen. Soo, dit es daut ieeschte Mol, waut dit Breeda mol toostonen, daut dee han waut orrajcht jedonen. Dee jäwen nich Josef de Schult, dee weeten nich, wäa Josef es. Dee jäwen nich Jakob de Schult, fa dee äaren Brooda dolla jleichen aus am, aus an. Oba dee seenen met eemol de Sind en, waut see begonen han. Un daut es, wua dit Hoatverendanis passieren kaun un passieren deit. Un dee denkjen aun dän Moment, waut see Josef vekoften, daut dee saut doa en Zista, dee sajcht, dee schmeeten dän en Zista, en een drieejen Zista nenn. Dan mott eena denkjen doa aun, dee prachad ons, un wie hauden nich soon bät Metleet met dän. Dit kjemt met eemol selfst ver dän Dach. Josef haud noch nich to dee jesajcht, wäa hee wia. Dit kjeem selfst ut äa Hoat met eemol. Wie sent schuldich. Dee stunden daut met eemol too, daut wie sent schuldich aun onsen Brooda. Un dit es, waut Josef well seenen. Sent miene Breeda noch emma soo hoat, soo koltblootich, ooda han dee met eemol aul jeendat? Un wan dee bat dan noch nich jeendat hauden, wudden dee nu endren? Soo, dee komen trigj no däm Voda, no Jakob, brinjen daut Äten doa han, waut Josef dee haft vekoft, ooda jejäft, wäajen dee hauden daut Jelt trigj jekjräajen. Un dan passieet doa daut gaunz scheenste Dinkj, waut en dise Jeschicht, waut ekj finj. Un krakjt soo aus wie en Sindachschool hauden von dän Sän, waut doa met eemol sajcht: "Ekj ha doa soo een Voda." Un wie weeten, daut Juda, daut wia disa, woo wia, dis beesa Jung, waut dän sien Brooda, waut daut väaschluach, woa wie dän mol vekjeepen, woa wie dän mol aufschaufen, dit halpt nuscht met dän. Dee sajcht met eemol en 1. Mose 43, Varsch 8 un 9. Dee sajcht doa: Juda säd to sien Voda Jakob: "Vetru mie met dän Jung, Benjamin. Un dan kjenn wie gonen, daut wie un du un onse Kjinja läwen kjennen un nich vehungren brucken. Ekj woa de Burj fa am sennen. Du kaust mie veauntwuatlich hoolen. Wan ekj am nich trigjbrinj bat hia ver die, dan woa ekj opp emma schuldich sennen." En Juda wia ieescht waut passieet. Doa wia eene Hoatendanis passieet, daut, wuarom deed hee nich dit to Josef? 20 Joa trigj. Gott haud een Plon. Juda wia dee, waut doa väaschluach, woa wie mol Josef vekjeepen. Na, woa wie mol seenen, waut von dän siene Dreem woat woaren. Waut dee nich wist, es, daut kjeem krakjt soo ut, aus Gott daut jeplont haud. Oba wie seenen en dän sien Hoat aul eene Veendanis, wäajen dee sajcht met eemol: "Ekj woa de Burj sennen fa mien Brooda. Du kaust die secha sennen, daut ekj dän woa trigjbrinjen. Un wan ekj nich woa, dan sie ekj de Schuldja hia." Dan komen de Breeda no Ägipten. Schlieslich Jakob sajcht: Okay, wan daut mott sennen, daut Benjamin metreist, dan sie wajch, wäajens ons fält Äten. Un dan 1. Mose 43, Varsch 30 sajcht: Un Josef jinkj schwind en eene aundre Stow un hield doa, wiels hee sikj soo to sien Brooda freid. Dee haud am bät mea aus 20 Joa nich jeseenen. Un dee kunn daut nich äwa daut, dit wia sien rajchta Brooda. Un waut dee daut latste Mol jeseenen haud, wia daut een nata Jung. Nu haud hee doa aul een Maun ver sikj stonen. Un dee must äwentlich doa rut gonen toom roaren, wäajen wan nich, dan wudden de Breeda mau eemol jefroacht haben: Waut es dan soo wichtich? Un dan wudd aul daut han veleicht nich soo utjekomen, aus waut daut sull. Wan wie de latste Proow beseenen, waut Josef dän siene Breeda jeef. Josef sajcht to siene Oabeida: Weet jie waut? Dit sent miene Breeda. En dän kjlansten, jinjsten Brooda sien Sak sell jie mien Kuffel nensaten. Un ekj mott mie werkjlich wundren, woo weis un woo bewusst Josef met dit omjinkj, om daut doa wudd werkjlich rutkomen, waut en däa Hoat wia. Un dan lat hee dee gonen. Oba dee sent noch een kjlien Enjstje wajch, dan sajcht hee to de Soldoten: Goot, holt dee mol trigj, wäajen ieescht haft mien Kuffel jestolen. Doa wia daut, dee daut selfst haud jedonen. Ooda haud jesajcht, daut dee sull. De Proow wia nich, toom Benjamin aus een Sklow moaken. Oba waut de Breeda daut dochten, wäajen dee hauden kjeene Idee, wäa daut wia. Säd bloos: Dit es een groota Maun hia ver ons, un dee woat ons hia nu, nos va a condenar. De Soldoten holen dee aun, dee brinjen dee trigj bat aun Josef sien Hus. Un de Froag, waut Josef haud, es: Ekj wunda, aus miene Breeda Benjamin uk woaren soo henjen loten, aus dee mie deeden. Un daut jeft mie gaunz Hut aun to denkjen, daut Josef well utfinjen, waut es en dien Hoat? Sent jie noch deselwje Breeda, waut mie vekoften? De Breeda komen trigj bat aun Josef sien Hus. Un dee han sea grootfrätich jerät un jesajcht: Wan du daut aun irjentwäm von ons een Sak finjst, daut Kuffel, dän kaust du doot moaken. Un dan kaust ons aus Sklowen brucken. Un ekj weet nich, dee wudden daut nich jesajcht haben, wan dee jewist hauden, daut daut aun Benjamin sien Sak wia. Wäajen dee hauden däa Voda vesproaken, disen Jung, dee kjemt met trigj. Un wie wellen ons een neuen Aufschnett läsen, krakjt von 1. Mose 44. Un ekj well han, jie sellen metläsen un methorchen. De Endanis, waut en Juda sien Hoat wia. Sajcht, un Juda säd: Mien Har, waut kjenn wie noch sajen? Woo kjenn wie ons rajchtfoadjen? Gott haft onse Schult oppjemoakt. Nu sent wie diene Sklowen, wie aula, un dee, en wäm sien Sak daut Kuffel jefungen wort. Oba Josef säd: Oba soo lang nich, soont wudd ekj nich doonen. Bloos de eena, en wäm sien Sak daut Kuffel jefungen wort, saul mien Sklow sennen. De äwaje von junt kjennen ruhich no jun Voda gonen. Un Juda jinkj no Josef un säd: Mien Har, lot dien Deena bittescheen waut sajen. Un sie nich doll wäajen ons. Wie weeten, daut du soo aus de Kjennich best. Du fruachst ons eemol, auf wie een Voda un een Brooda hauden. Un wie säden die: Wie haben een oolen Voda un een jungen Brooda. De Brooda wia kjlien, aus de Voda aul sea oolt wia. Eena von twee Säns von äare Mutta, un de aundra Sän es doot. Hee es nu de eensja Sän von de Mutta, un sien Voda es am sea goot. Un dan sädst du, daut wie am sullen häabrinjen, daut du am seenen kust. Un wie säden die, daut de Jung nich von sien Voda jenomen kunn, wiels wan hee wudd, dan wudd de Voda stoawen. Un du sädst, daut wan wie dän nich brochten, dan durw wie die nich wada seenen. Un aus wie no onsen Voda kjeemen, säd wie am aules, waut du jesajcht haudst. Dan aus ons Voda nochmol säd, daut wie sullen gonen Jetreid kjeepen, säd wie: Wie kjennen nich gonen. Wie woaren dän Maun nich mol to seenen kjrieen, wan ons jinjsta Brooda nich met es. Wie gonen bloos, wan Benjamin uk metkjemt. Un ons Voda säd: Jie weeten, daut miene Fru un ekj twee Säns hauden. De eena es aul wajch. Dee es woarschienlich von een Tia veräten, wiels ekj hab am nie nich wada jeseenen. Wan jie disen uk wajchnämen von mie, en däm waut woat, woa ekj truren, bat jie mie met greiwe Hoa nom Grauf droagen. Wan ekj nu no dien Kjnajcht, onsen Voda, kom onen dän Jung, opp däm hee sikj sien Läwen stat, un hee daut sitt, daut de Jung nich met ons es, dan woat dee stoawen. Dan wudd wie, diene Deena, onsen greiwhoajen Voda soo trurich moaken, daut hee stoawen wudd, un wie wudden am no sien Grauf droagen motten. Un doatoo hab ekj mie aus Burj jejäft fa dän Jung. Ekj säd to mien Voda: Wan ekj däm Jung nich trigj no die brinj, dan woa ekj läwenslang de Schult fa die droagen. Doawäajen saj ekj nu: Lot mie, dien Deena, bittescheen aus dien Sklow bliewen un lot däm Jung trigj met siene Breeda gonen. Woo kaun ekj sest trigj no mien Voda gonen? Ekj kaun mien Voda bloos nich soon Leet aundoonen. Entlich haud Juda daut mol to hoolen jekjräajen. Dee sajcht to dän: Te ruego, daut du mie woascht en dän siene Städ nämen. Dee stunt siene Schult met eemol too: Weetst du waut, de Schuldja sie ekj hia soo. Juda sajcht to Josef: Ekj kaun nich mien Voda dit aundoonen. Un de Froag es dan veleicht: Wuarom deed hee dan daut dan aun, waut dee Josef vekoft? Jakob haud noch emma en siene Jedanken, daut dee wia von een Tia veräten worden. Un Jakob wia daut noch emma kloa, daut Josef wia doot. Oba ekj jleew, Juda haud dan jelieet, daut sent dit kaun nich mea passieren. Wie seenen en Juda, daut dee haud jeendat. Deeselwja Maun, waut 20 Joa trigj haud väajeschloagen, een Brooda to vekjeepen, dee säd nu met eemol: Nu woa ekj lieden fa een aundren. Un daut es mie werkjlich oppfaulich. Dee säd nich to de aundre Breeda: Oh, Benjamin kaun hia sikj pulen, soo aus dee to Josef deeden. Dee neem de Schult opp sikj. Dee socht nich sikj hia rut to räden, krakjt soo aus wie en Sindachschool lieeden, waut de veloarna Sän nom Voda kjemt. Dee steit bloos too: Ekj hab jesindicht. Un Juda deed uk. Dee sajcht to Josef: Nemm mie aus een Sklow un lot Benjamin frie gonen. Dee docht nich mea bloos aun sikj selfst, soo aus dee dan deed, waut dee Josef vekoften. Dee docht met eemol aun: Waut kaun ekj mien Voda met dit noch wada aundoonen? Soo, wan ekj dit doo, dan woat dee fa secha stoawen. En dän sien Omkjieren, dän siene Hoatendanis, Daut wia nich bloos met Wieed, daut dee daut säd. Dee säd to Josef: "Ekj laj mien Läwen han fa mien Brooda." Nu jo. Un dee wudd han, wan Josef daut haud soo daut jeplont. Wan Josef haud jesajcht: "Okay, sea goot", jo, dee wudd daut jedonen han. Josef wist daut nu, daut dit sent nich mea de Breeda, waut mie hauden hia han vekoft. Dee han uk jeendat. De Lia, waut wie hia wellen rutnämen, es, Gott kaun steenane Hoaten veendren fa fleeschne Hoaten, waut am leewen. Un Juda bewiest daut met sien Läwen, daut dee haft jeendat. Daut tweede Dinkj, waut wie wellen lieren, es, wan wie Buße doonen, daut brinjt Frucht lota. De Junges, dee säden nich bloos: "Wie sent schullich." Oba dee säden: "Wie woaren ons Läwen jäwen fa onsen Brooda." De Hungaschnoot, dee reisen no Ägipten, han un trigj. De Proowen, waut Josef de Breeda jeef, un de Auntwuat, waut Juda Josef jeef, daut es aula Poat von Gott sien Plon met dän Bunt, waut hee haud met Abraham jemoakt. Wan aul dit nich wia passieet, dan wudd de Famielje, wieren 70 Menschen, más o menos, waut no Ägipten kjeemen, dan wudden dee veleicht sennen gaunz vefollen. Wie weeten nich. Oba Gott haud een Plon, dän Bunt, waut hee haud jemoakt met Abraham: "Ekj well von die een Volkj moaken." Daut wull hee toophoolen. Un dee deed. Un wie seenen en Josef een trua Maun Gottes, waut daut hankjrieech. Un wie seenen en dän siene Breeda vestockte Hoaten, waut veendaden, toom äare Läwes hanlajen fa dän Brooda. Josef fäld nich mea to weeten. 1. Mose 45, Varsch 1 un 3, daut sajcht doa: Dan kunn Josef sikj nich lenja hoolen. "Got hia mol aula rut," säd hee to siene Deena. Soo de ägiptische Deena sajcht: "Got hia mol rut." Kjeen aundra wia doa, aus hee siene Breeda weeten leet, wäa hee wia. Hee road lud, soo daut de Ägipta daut hieeden un däm Kjennich siene Lied daut enworden. Un Josef säd to siene Breeda: "Ekj sie Josef. Läft mien Voda noch?" Oba de Breeda kunnen am kjeene Auntwuat jäwen, soo vefieeden un wundaden see sikj. De Tekst sajcht ons doa, daut de Junges kunnen nich eene Auntwuat jäwen. Un de Proow, dee wia werkjlich ut an rutjekomen, wäa daut wia, waut daut nu fa Menschen wieren. Wäajen dee wisten daut nich, daut Josef dän Brooda wia. Dee dochten bloos soo: "Dit es een Maun, waut ons kaun entwäda vejäwen ooda dee kaun ons vedaumen." Ekj jleew gaunz rein, de Junges han fuaz aun 20 Joa trigj jedocht, waut dee am vekoften. Un hia met eemol woaren dee en: Dit es Josef. Un de Loag es krakjt nu jrods noch soo schlemm jeworden aus dee jrods wia. Wäajen nu met eemol kunnen dee seenen, okay, Wie sent hia de Schuldje. Un dis Mensch, dee haft de Macht, ons to vejäwen ooda ons em Jefenkjnis to stoppen, ooda ons loten doot moaken. Un dan es daut noch krakjt dee, aun wäm wie ons han vesindicht. Menschlich jedocht, wudd Josef han sullt mol wiesen, wäa hee wia. Oba hee haud daut noch emma kloa: Gott haud mie verop hia han jeschekjt toom vesorjen. Wan wie 1. Mose 45, Varsch 4 bat 8 läsen, daut sajcht: Un Josef säd to siene Breeda: Komt häa, dicht bie. Un see jinjen no am. Un hee säd: Ekj sie jun Brooda Josef, dän jie no Ägipten vekoften. Habt nich Angst. Un siet junt nich selfst doll. Josef kunn dee vejäwen, fa am vekjeepen. Dan sajcht hee: Hausst junt nich selfst wäajen waut jie jedonen han. Sajcht: Vejäft junt selfst uk. De Leut, dee daut weeten, ekj ha junt vejäft, oba doot junt selfst uk vejäwen. Habt nich Angst un siet junt nich selfst doll, daut jie mie hia han vekoft han. Gott schekjt mie ea aus junt häa, om Läwes to raden. Dise Hungaschnoot es nu 2 Joa hia un dee woat noch 5 Joa sennen, onen seien ooda arnten. Gott haft mie aus daut, waut toom äwajen wia, hia em Verut han jeschekjt, soo daut jie un june Famieljes wudden läwen bliewen opp een wundaboaren Wajch. Ekj wort nich von junt häajeschekjt, oba von Gott. Un Gott haft mie hia aus een Voda fa dän Kjennich jemoakt, de Har äwa aules, waut hee ieejent, un de Gouverneur äwa gaunz Ägipten. Josef haft to de Junges dreemol de wichtichste Wieed jesajcht, waut dee kunnen hieren, es: Dit deed Gott. Gott haft mie hia han jeschekjt fa junt. Dee haft mie han jeschekjt, dit reed to moaken, toom daut wie woaren äwaläwen. Toom daut de Bunt, waut hee met Abraham jemoakt haft, een Volkj doavon to moaken, nich woat utstoawen. Dee säd nich, daut es okay, waut jie jedonen han. Wäajen de Breeda hauden sikj schlemm vesindicht jäajen am. Oba Josef sach, daut dit es rein aules Gott sien Plon. Aul daut Schlajchte, waut mie es passieet, Gott haud een Plon doamet. Un dankscheen to Josef, daut hee tru wia, daut dit kunn derchjefieet woaren. Un wan wie aun denkjen aun, wan Gott de schlajchte Dinja haft jebrukt fa waut Goodet, de schlajchte Entscheidungen, waut de Breeda muaken un sienen Brooda vekoften, dan well wie nich denkjen, daut wie vondoag kjennen eene schlajchte Entscheidunk moaken, wäajen Gott woat daut aul fa ons waut Feinet entwekjlen. Dee kaun, wan dee well. Oba wie wellen seenen, Josef wia soo tru un waut, wua am daut brocht. Wie wellen nich jleewen, daut wie kjennen met Fliet schlajchte Entscheidunk moaken un daut opp irjent waut goot utkomen. De Breeda, dee wieren bedrekjt, waut dee ver Josef kjeemen. Dee jinkj daut werkjlich schlajcht. Daut Gott doa waut Feinet von muak, waut de Breeda hauden schlajcht jedonen, meent nich, daut wie vondoag kjennen doonen, waut wie wellen. Gott woat daut ieescht von fa waut Bätret entwekjlen. Dee kaun daut Schlajchte, waut passieet, veendren. Oba wie wellen nich ons Läwen mootwellich wajchkjlietren. Soo, wan daut ieescht aula passieet es, dee trakjen no Gosen, Josef siene Famielje, de Voda met aules waut dee han. Un de Voda stoaft, dee jeft dee aula noch een Säajen. Un dan, wan de Voda wajch es, dan mott eemol sajen de Breeda noch, okay, oba nu haft Josef sikj soo fein oppjestalt, oba veleicht es daut bloos wäajen dee jleicht onsen Voda. En 1. Mose Kapitel 50, Varsch 20 un 21. De Junges komen no am un wellen dän noch beräden. Un sajen: De Voda säd to ons, du sust ons nich schlajcht behaundlen. Oba mie es daut oppfaulich, waut Josef dan noch emol sajcht. Dee sajcht en 1. Mose 50, Varsch 20 un 21: Jie muaken eenen beesen Plon jäajen mie, oba Gott haud eenen gooden Plon fa mie, daut väle sullen aum Läwen jehoolen, soo aus daut vondoag es. Enjst junt nich lenja. Habt nich Angst. Ekj woa junt un june Kjinja jäwen, daut jie läwen kjennen. Soo treest hee un vesechat hee an. Mie es daut werkjlich oppfaulich, waut fa eene deepe Vejäwunk en Josef sien Hoat wia. Dee haud nu kunt, dän siene Breeda brochten daut selfst opp. Sajcht, nu es ons Voda wajch, nu woat dee sikj domm oppstalen to ons. Oba dan noch emol wia Josef soo, okay. Ekj sie een Maun, dee waut Gott ferchten deit. Un uk nu bruck jie nich Angst han, daut ekj junt woa schlajcht behaundlen. Wäajens ekj woa nich. Dis Varsch, dee foot de gaunze Jeschicht toop von Josef. Krakjt soo aus dee tru wia en Potifar sien Hus, em Jefenkjnis, aus Gouverneur, wia hee nu tru to Gott un vejeef siene Breeda fa waut dee am hauden aunjedonen. Wie wellen ons dise beid Breeda bekjikjen. Un dan wudd ekj jleichen, daut du daut deetst fa die perseenlich nämen. Josef wia, soo aus de Jeschicht ons lieet, emma tru to Gott. Krakjt endoont en de Situation, wua hee wia. Dee wist, daut doa es een Gott, dee sitt mie, waut ekj doo, un ekj kaun nich jäajen am sindjen. Daut schauft nich. Un daut brocht am bot de Harscha äwa een Launt. Un nich bloos een Launt, wäajens waut de Hungaschnoot ieescht kjeem, dan haud hee de Macht, aundre Velkja daut Äten to vekjeepen, ooda nich. Oba dan ha wie doa uk Juda. Een sea weisa Jung, waut sien Hoat vestockt wia un dee vekoft sienen Brooda. Dee jinkj un veläwd sikj met eene Hua, waut dee docht, waut eene Hua wia. Oba dee kjemt trigj. Un wäajen daut Juda eene Hoatendanis passieet wia en am, dee haud met eemol Forcht jekjräajen, uk fa Gott. Un daut es de Staum von de 12 Stam, wua Jesus häakjemt. Wan du vondoag Sind en dien Hoat vestoaken hast, dan riem daut opp, wäajen met diene Nokomen kjennen groote Dinja passieren, waut doa nich woaren passieren, wan du dien Läwen woascht wajchkjliedren. Soo aus ekj aul säd, Gott well met ons groote Dinja väahan noch. Oba wie motten tru sennen nu, wan dee ons opp de Proow stalt. Juda haud sikj veendat. Un von nuscht romjäwen aun Menschen, bot sien Läwen hanlajen fa sienen Brooda. Daut es eene Endanis. Un wan wie han ons Läwen Gott jejäft, Jesus jejäft, dan woa wie tru sennen, soo aus Josef wia. Gott es noch nich derch met ons. Wie weeten veleicht nich, waut sien Plon es. Oba wan wie onse Sinden no am brinjen un toostonen, wan wie orrajcht sent, un dan wada tru sennen. Lot ons bäden. Voda em Himmel, wie danken die fa de Jeschicht, fa daut Biespel, waut Josef es. Wie danken die fa daut Biespel, waut dän siene Breeda wieren. Ieescht von gaunz aufjenstich, schlajcht, no die ferchten. Du wieescht nich derch met an un du best uk noch nich derch met ons vondoag. Wie bäden, daut du woascht onse Hoaten opp rajchte Städ hanstalen un daut du woascht aun ons kjennen schaufen, soo aus du daut west. Wie bäden, Jesus, daut wie woaren ons loten brucken von die, doa wua du west, daut wie sellen hangonen. Ekj bäd, daut du ons Hoat woascht fellen met dienen Jeist, daut wie woaren gonen doonen, waut dien Velangen es. Un äwa aules, daut wie woaren mootich doonen, Gott. En dienen Nomen, Jesus, bäd wie daut. Amen.